Noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no es kuv coj peb ib tsoom phooj ywg txhua tus rov qab los saib kuv lub vaj lub tsev na. Ces ntawm no yog kuv lub tsev os. Ces peb coob leej ntau tus phooj ywg nej twb caum caum kuv qab thiab saib saib kuv tiam sis nej ho tsis tau paub hais tias kuv lub tsev thiab kev noj nyob nws zoo li cas na. Ces ntawm no ces yog kuv lub tsev thiab ib ncig uas kuv xov kuv lub tsev na. Ces ntawm no ces yog kuv lub tsev nyob, ces kuv nyob, kuv lub npe ces hu ua Yeeb Suab xeem Hmoob Muas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj qab teb na. Ces ntawm no ces yog kuv lub tsev, kuv lub channel YouTube ces nws lub npe hu ua tias Taug Kev Channel no ces peb coob leej ntau tus tsuas yog paub kuv lub npe channel xwb, peb tsis tau paub kuv lub npe tiag tiag yom. Ces hnub no kuv Yeeb Suab Muas zoo siab txais tos peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los koom kuv los saib kuv lub vaj lub tsev na. Peb kuj tuaj nyob rau teb chaws kuj tuaj rau xyoo 1999, ces peb kuj tuaj rau yav qaum teb Nyab Laj tuaj poob rau teb chaws no ces peb kev noj nyob ces zoo li no xwb yom. Kuv ces yeej hais ncaj qha rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ces kuv kev khwv noj khwv haus ces tsuas yog nrhiav nyiaj txiag saum huab saum cua xwb, kuv twb tsis ua liaj ua teb li na. Ces ntawm no ces yog peb hnab nplej na, ces ib yam li tias yog yuav noj yuav haus ces kuj yog muab nyiaj yuav nplej noj xwb os. Ces ntawm no ces yog peb lub chaw uas ziab khaub ncaws na, ziab khaub ncaws. Ces kuj nyob zoo li no xwb, tsis ua neej txom nyem thiab twb tsis tau muaj maiv los ntxhua khaub ncaws thiab ces yuav tsum siv tes siv taw. Ntawm no ces yog lub toilet na, peb Nyab Laj ces lawv tias toilet los nhà vệ sinh no na, ces yog lus Hmoob ces peb tsuas yog hais tau tias tsev plob no xwb. Ces peb lub ua zoo li no xwb na, twb tsis zoo thiab los sawv daws ho txhob xav li cas rau qhov hais tias muaj ntau tus phooj ywg nej paub kuv lawm nej kuj xav xav pom kuv lub vaj lub tsev thiab pom txog kuv tej chaw nyob zoo li cas no yom. Ces hnub no kuv ho coj peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los saib kuv lub vaj lub tsev thiab los saib txhua tsav txhua yam ntawm kuv lub neej xwb. Qhov no tsis yog hais tias kuv ua tau es kuv yuav khav rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tiam sis kuv lub neej thiab kev noj nyob zoo li cas ces kuv yuav tsum qhia rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no ces yog chaw siv dej thiab ntxhua khaub ncaws na. Ces kuv lub tsev ces kuv xov tas thiab kuv kuj tseg ib qho li no coj los cog tshuaj thiab cog paj txhua tsav txhua yam nyob rau thaj tsam ntawm no na. Ces tam sim no ces kuv tus me tub tab tom ntxuav tsheb na. Ces peb kuj muaj peb mais ntxuav tsheb huv tib si thiab os. Ces ntawm no ces yog kuv lub tsheb uas kuv pheej coj taug kev ua video rau peb sawv daws saib na, ces yog lub tsheb no na. Ces tam sim no kuv lub tsheb yog lub no na. Kuv coj peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los saib kuv lub tsheb. Kuv lub tsheb ces yog lub no na. Thiab tsis tas li ntawd xwb, kuv coj peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los saib kuv lub tsheb loj. Ces nyob rau kuv lub tsheb loj ces kuv kuj tso rau ntawm no yom, peb coob leej ntau tus kuj pom pom kuv lub tsheb loj lawm thiab. Ces kuv kuj ua neej txom nyem thiab ces tej no yeej tsis tau xais, tsis tau pleev xi mas li, tseem yog av xwb ces lub tsheb twb tsis tau ntxuav thiab, kuv nyuam qhuav mus ua si los ces twb tsis tau ntxuav tsheb thiab. Kuv coj peb ib tsoom phooj ywg txhua tus los saib kuv lub neej uas kuv nyob rau sab teb chaws Nyab Laj qab teb saib kev noj nyob thiab uas lub neej ho zoo li cas yom. Ces lub sij hawm no kuv yuav coj peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nrog kuv peb nkag mus rau hauv tsev na, nkag mus hauv tsev peb mus saib kuv lub vaj lub tsev saib nws zoo li cas na. Ntawm no ces yog kuv lub vaj lub tsev thiab tej chaw nyob na. Ces peb, ces kev noj nyob nws zoo li no xwb. Ces chav no ces kuj yog ib chav qhuav uas tej thaum muaj phooj ywg tej tuaj ces kuj cia sawv daws nyob rau ntawm tej no tham pem. Ntawm tej no ces yog lub xyab no ces yog lub tus uas nruab khaub ncaws na, ho hauv no ces yog lub tus uas nruab khau na. Ces nws zoo li no xwb. Ces kuv lub tsev ces kuv kuj lam ua zoo li uas peb sawv daws pom no thiab xwb. Txawm yog tias nws twb tsis zoo thiab los sawv daws ho lam saib na. Kuv lub tsev ces kuv ua peb fooj li no na. Kuv ua peb fooj li no ces muaj ob fooj ces ua chaw pw yom, me nyuam kuj tsawg tsawg thiab ces me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv tas ces ua ob tseg ob foob no pw xwb. Ces tseg ob hoob, hoob no thiab hoob nram no ces yog chaw pw na. Ces qhov yog nyob rau hoob no ces yog kuv kuj ua tsis tau chaw ua si na. Ces yog lub no na ces kuv kuj ua lub chaw no rau tau ua si thiab tau los computer thiab chaw haus dej rau tej me nyuam tej phooj ywg thiaj tau chaw nyob thiab ua si na. Ces ntawm no ces yog kuv lub chaw ua zaub ua mov noj na. Chaw ua mov noj ces nyob li no xwb. Peb lub chaw ua zaub ua mov noj ces nyob li no xwb, peb yeej tsis siv taws lawm na, tsis siv taws ces peb kuj siv beb gas xwb coj los ua zaub ua mov noj thiab hluav taws xob xwb na. Qhov ntawm no ces yog kuv ib lub tum nruab khaub ncaws thiab. Ntawm no ces yog chav da dej no na yom, chav da dej. Chav da dej ces kuv muab tso rau hauv tsev no lawm. Ces ntawm no kuj yog ib lub hoob da dej xwb na, ces coj peb ib tsoom phooj ywg txhua tus. Lub ntawm no ces nws yog da dej kub thiab da dej txias na. Ces kuv coj peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los saib kuv lub vaj lub tsev li no xwb yom. Ces noj qab nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv mam li ntsib peb tsoom phooj ywg txhua tus rau lwm lub sij hawm na, sawv daws nyob zoo os.